Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul. Je vais vérifier ma yella tout va bien avec le... Normalement, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi nefreḥ aṭas, aṭas, puisque il y a une bonne nouvelle i d-yusan un peu partout di les réseaux sociaux-agi, nesla-yas. Il a été annoncé même par Omar Tabet. Umbeɛd nekkini, comme ass-agi j'étais un peu occupé, bon, voilà, vérifier. Ufiɣ belli d ṣṣeḥ, d lexbar yessefraḥen. Vraiment, ass-agi ad tt-wteɣ arma qraɣ aɣyul seg. Ass-agi ad s-newwet yiwet ikerri. Ass-agi ad s-newwet yiwet, ass-agi yiwet ikerri ara s-newwet, yiwet le mouton. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ i warrac-agi-nneɣ i d-iffɣen akk di lḥebs. Mazal Kamira, mazal Buɛziz. Ula d widak ahat ur ttɛeṭṭilen ara ad d-ffɣen quand même. Xaṭer ẓran akk, ẓram akk d acu i yuɣen tamurt tazzayrit deg wasmi iruḥ Ferḥat, akked Iqbayliyen, qqareɣ les makistes, ḥemmleɣ ara awal-agi. Iqbayliyen iḥruren, iḥemmlen tamurt-nsen, iḥemmlen tameslayt-nsen, ruḥen, rran-as les points sur les i i l'Algérie-agi i k-iqqaren. Nutni zeɛma d innaten ttdifundin les droits, mačči, ur ttdifundin la les droits de l'homme, la les droits de la femme, la les droits de la terre, la les droits de la vie. Wacu les droits sɛan nutni ad difundin akk? Wacu ttdifundin akk? Ḥaca asegrireb, ḥaca ahuddu, ḥaca takerḍa. Donc, grâce i ccɣel-agi, eh ben, voilà, il y a eu un fruit quand même. Mazal Kamira, diɣen takit, ilaq ad s-serrḥen parce que ulac acu texdem, Buɛziz Ayt Cebib diɣ ilaq ad s-serrḥen, ulac acu yexdem. Donc, la bonne nouvelle, nekk ad s-d-iniɣ kan i les Algériens-agi, neɣ i ddewla, ad s-d-iniɣ i Tebboune-agi, akked warraw n leḥram-is akk i t-yettsutunin arkulli. A nekk mačči d aɛrab, a nekk d aqbayli, a nekk mačči d aɛrab, a nekk d aqbayli. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas imi ur lliɣ ara d aɛrab. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas imi ur lliɣ ara d aɛrab. Ferḥeɣ mi lliɣ d aqbayli. A nekk mačči d aɛrab, a nekk d aqbayli. A nekk mačči d aɛrab, a nekk d aqbayli. A nekk mačči d aɛrab, a nekk d aqbayli. A nekk mačči d aɛrab, a nekk mačči d aɛrab, ay, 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 a nekk d aqbayli. Wa nekk mačči d aɛrab, nekk d aqbayli. A nekk mačči la Moyen-Orient, nekk mačči le Moyen-Orient, nekk d Tefriqt Ugafa. A nekk di l'Afrique du Nord i d-ruḥeɣ, mačči di Lmadina Lmunawwara. Lha, ha? Eh, lha dagi, ha? Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, am akken teẓram akk ass-agi, lferḥ ameqqran, imi i d-ffɣen warrac-agi. Lbaṭel, lbaṭel, wagi d lbaṭel. Ma tḍeggreḍ i yiwen ɛamayen di lḥebs, wa mu yesɛedda ara meskin l'armée diɣ ad iruḥ ad d-yernu ɛamayen. Rnu-yas apaspuṛ 3 snin ur t-yettwali ara. Yeɛni, ɣef wacu? Parce que d aqbayli, lbaṭel ameqqran. Wagi nehder-d ɣef gma-tneɣ i ḥemmleɣ aṭas, yettsuiviɣ mliḥ le combat-ines. Wagi Lwennas Ḥemzi. Donc, Lwennas Ḥemzi, il est libre, yeffeɣ-d. Donc, excellente nouvelle. Wagi d takafriwt-nni i ixedmen l'article-agi. En plus de Abdennour Abdeslam et de Sofiane Mhenni, nous sommes extrêmement heureux de voir Lounès Hamzi enfin libéré après 2 ans de détention arbitraire. Sina tanemmirt, wagi akk, xaṭer ilaq, aytmaten, ur nezmir ara ad nehder kan akkagi, ma yella d lekdeb, nruḥ ad nefreḥ après, mais quand même, d ṣṣeḥ, ffɣen-d, c'est vrai, la preuve. Voilà, donc, s taɣect-agi n Muḥya, s taɣect-agi n Muḥya, yeɛni, ilaq ad tfehmem kullec. Ad tfehmem kullec. Rnu-yas yiwen nniḍen, gma-tneɣ. Bon, uqbel ad nɛeddi, ad nwali d acu ɣ-d-yenna, acu ɣ-d-yenna qbel Lwennas Ḥemzi. Normalement, ihḍer-d akka ciṭiṭuḥ. Ẓriɣ anti d la vidéo-nni ma d tagi. Ya Rebbi kan ad teffeɣ, ma d tagi, ilaq ad teffeɣ. Ihḍer-d akka ciṭuḥ Lwennas Ḥemzi. Voilà, très bien, ad tagi. Lukan, hop. Tura si lḥebs. Azul a Lwennas. Ass-n akk. C'est une surprise. Voilà. C'est une surprise, ouais. Voilà. Voilà. Sinon, azul twacult-iw, iqbayliyen akk anda ma llan. Tanemmirt i kra n win d-yebdun yid-i. Tanemmirt i kunwi i yellan dagi, i twaculin ur belli. Tanemmirt i tmurt taqbaylit. Voilà. Et voilà. J'arrive pas à croire. Merḥba yes-k ar ɣur-neɣ, merḥba yes-k, merḥba yes-k. Dda Ɛebdennur daɣen, Ɛebdennur Ɛebdeslam yeffeɣ-d si lḥebs, ataya. Donc, diɣen teffeɣ-d Ɛebdennur Ɛebdeslam, tettwalim diɣen, taki tella une autre vidéo normalement, i d-ceggɛen, sina ḥedd aḥunnu fell-awen akk wigi iqeddcen di lecɣal-agi, ttawin-aɣ-d des informations parce que nekkni on n'a pas, ur nesɛi ara télévision, ur nesɛi ara, neẓra ulac acu nesɛa, bac akken ad nẓer d acu, donc wid i d-iffɣen, tna dagi, marki-ten-id wagi. D ugad-nni, fagen ugad vraiment. Sen-ḥekmen 20 sna lḥebs kan akka pour rien. Ḍeqqren-asen lweqt-nsen. Teẓram, Ɛebdennur Ɛebdeslam-agi, wwin-t ɣer lḥebs, alors que iḍelli d-nehder fell-as, snat tektabin-is, atad di la bibliothèque n lḥebs. La bibliothèque n lḥebs, llant snat tektabin-is, alors que netta wwin-t ɣer lḥebs. Wwet-as ad tekker tura Ḥmed Aberkan. Donc, yella Ferḥat-agi, yella Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam, yella Mass Ɛezzam, yella Lwennas Ḥemzi, yella Sufyan. Donc, wigi, gar-asen tella weltma-tneɣ, tessnem-tt akk-lli, nettsellim fell-as. Se déplacer quand même, armi d dihin, armi d ɣur-s, armi d ɣur-s, sina yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tagi, vraiment, d tameṭṭut d wawal. Ttadreɣ ɣer isem-is, ugadeɣ ad ḍḥen ad tt-refden ɣef laǧal-iw nekkini, ad susmeɣ kan axir. Yella wayeḍ, yenna-d awal, ay ack-it. Yes, nnbi-nneɣ, Ccix Muḥend Ulḥusin, kra n win yettabaɛen nnif, iṛebbu lḥif. Ferneɣ nnif, ẓriɣ ad ṛwuɣ lḥif. Yemma teẓra, ad d-yas wass ara yekcem ɣer lḥebs, yemma baba tura yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Atmaten-iw, yessetma, ẓran akk d acu i xeddmeɣ, arraw-iw, tameṭṭut-iw, imeddukal akk akken ma llan. D ulaqrar, lḥebs yewɛer s tidet, ur t-tettmenniḍ i ḥedd. Umeɛni, akka, aql-aɣ di tmurt n lbaṭel i d-yeɣlin ɣef tmaziɣt, akken s-yenna Si Mḥend U Mḥend. Ad nerreẓ wala neknu, ur ass-agi ad s-nini ur nettruẓ, ur nkennu. Akka? D ulaqrar aṭas i d-mazal n Leqbayel, ul-iw azgen-ines ǧǧiɣ-t-in daxel lḥebs, xaṭer llan aṭas n yilmeẓyen i iḥercen mliḥ mliḥ, ṭṭfen nnuba-nneɣ. Tura d lweqt i wakken ad sen-neǧǧ ad ɛeddin, meɛna ad sen-nili i lmendad. Fkiɣ d asfel i 14 n wagguren ɣef teqbaylit drus, xaṭer taqbaylit ur tesɛi ara tawat. Ur tesɛi ara tawat, ur tt-itekkes ḥedd, ur i-d-izeggi kra uɛewwiq. Sseɣreɣ tamaziɣt daxel n lḥebs, heddreɣ-d ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin daxel n lḥebs. Sin wadlisen-inu atna daxel n temkarḍit, la bibliothèque n lḥebs n Lqliɛa, akk di leḥbus merra n tmurt n Lezzayer. U Leqbayel yettilin akka s tmara, d acu i tebɣiḍ, qqaren-ten, ihi am akken-nni twensen yes-sen. Mazal asirem ɣer zdat. Tura i ɛawdeɣ talalit i wakken ad izmireɣ akter i wayen akk i xedmeɣ, am akken xedmeɣ zik. Voilà. Tanemmirt i kra n wid merra di taddart-iw, At Hicem, meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut, ttarraɣ-asen tajmilt meqqren. Lɛerc At Yeḥya, dinna di Micli, diɣ kif kif. Leqbayel. Voilà, s-nini tanemmirt Ɛebdennur Ɛebdeslam, tanemmirt i Lwennas Ḥemzi, tanemmirt akk i warrac-nneɣ. Comme d'habitude. Nekkni teẓram akk taqbaylit tuɛer, mačči d kra. Donc, mazal-aɣ Buɛziz, mazal-aɣ Kamira, mazal-aɣ Ɛmer Xuǧa, mazal-aɣ Bumdin, mazal-aɣ aṭas, aṭas n warrac atna di leḥbus. Pour rien du tout kan akkagi, wagi d lbaṭel, wagi d tamurt tamesbaṭlit, d tamurt akkagi i xeddmen nekkni, deg wasmi d-cfiɣ aɛrab, mu yenɣa ara aqbayli, ad t-yawi ɣer lḥebs, ar ass-a n wussan akka i tḍerru. Donc, tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit, ḥadret ad tettum ass-agi. Ass-agi ur ssineɣ ara nekkini, Dzayer Tube TV. Donc, Dzayer Tube TV tesɛa Mass Mellal à 20 heures. Ma yella wamek ad t-tebɛem. Ẓriɣ d acu ad d-yini. Donc, ma yella wamek ad tferrǧem acu ara d-yini Mass Mellal, wamek ad tceggɛem un soutien, c'est normal. Donc, tamurt-iw, lukan mačči d Lwennas Ḥemzi, lukan mačči d arrac-agi i ikecmen ar lḥebs, tili atan anda netteddu, ay atmaten. Ar dagi netteddu, c'est grave. Hatan ma tuɣaleḍ d aɛrab, ma tuɣaleḍ d aɛrab, amek ad k-ttwalin medden, neɣ amek ad d-teggriḍ. Voilà, donc d lferḥ ameqqran, akken i wen-d-nniɣ. Tanemmirt akk i les avocats, bien sûr, iqedcen. Nekkni daɣen, twellah, je vais demander, ma yella wamek, i la diaspora-agi akk yellan dagi, ma yella wamek ad tjemɛem cṭaḥ iṣurdiyen i les avocats-agi, yeɛni, yettazzalen ɣef arrac-nneɣ akk di lḥebs. Wellah ar xas, xedmet-d une cagnotte, tt-id-ixdem nekkini, je donne beaucoup plus confiance à Zarrouj neɣ quelqu'un de makiste, je leur donne confiance, ad xedmen une cagnotte. Ad nceggeɛ iṣurdiyen, ad nɛawen s uṣurdi beaucoup plus. Neɣ nezmer ad naɣ quatre, cinq véhicules de service pour nos avocats. Moi, ttdéplacin yis-sent, parce que quand même, ahat il y a des avocats, ar ass-a n wussan ur sɛin ara tikeryas. Iyyaw ay atmaten, Nekkini d ayen bɣiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ ad nexdem annect-agi, ad nceggeɛ, par exemple, rebɛa, xemsa ar Tizi Wezzu bac ad ttazzalen ɣer Alger, ad ttruḥun ar imawlan, winat-agi, ad nceggeɛ ar Bgayet, ad nceggeɛ ar Tubiret, ad nceggeɛ ar Tikeryas, c'est pas cher, nezmer ad nejmeɛ, ad nceggeɛ ar Tikeryas, qqiment à la disposition de nos avocats. Qqiment à la disposition des avocats-nneɣ, ma ttazzalen akka, parce que l'usure de sa voiture, neɣ des fois, yezmer lḥal, ciṭuḥ usurdi, ciṭuḥ, surtout le véhicule. Le véhicule, il est très important, wallah, yezmer ad ixelleṣ l'essence i yiman-is, mais takeṛṛust-is, quand même, ad yettazzal ar tudrin, ad yettazzal ar yixxamen, ad yettazzal ar leḥbus, aḥeqq Rebbi, aytmaten, ilaq ad nxemmem ciṭuḥ fell-asen, ad sen-nini ḥuddu aɛunu fell-asen, ad wigi d imjuhad, juhden, axaṭer ma ssiwḍen ad d-ssufɣen Lwennas Ḥemzi, à qui on reproche, ẓriɣ ara nekkini, leɛǧeb, mačči, quand même, ɛamayen n lḥebs, pour rien du tout, c'est beaucoup, hein. Ɛamayen n lḥebs kan akkagi, argaz-agi ɛamayen n lḥebs, ilaq ad yettuxelleṣ, hein. Ilaq ad t-id-xellṣen. Tawacult-is terwa lḥif, imawlan-is rwan lḥif, Ɛebdennur Ɛebdeslam kif kif diɣen. Ma ɛawen-d-iniɣ, c'est dur, c'est dur, c'est dur de supporter neɣ de voir des choses comme ça. Donc, s-nini akk, Azul fell-awen, ɛeslama-nwen a Wennar. S-nini akk tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wigad iqeddcen. Tanemmirt akk i lkuraj i sɛan warrac-agi, diɣen s-nini wigad i mazal lḥebs. D ulaqrar ad yali wass, chaque pluie a son beau temps, akka i qqaren. Kkset akk aɣbel, ulac win ur nesɛedda ara lḥebs, nesɛedda akk lḥebs ɣef laǧal n teqbaylit, mi yiwwas kan, arma d-llint sebɛa tewwura-nni ad d-teffɣeḍ, et tu ne regretteras jamais. Jamais, jamais, jamais regrettiɣ lḥebs-nni kecmeɣ nekkini, jamais. Ar ass-a n wussan, j'ai pas de remords ɣef lḥebs i kecmeɣ, ad s-iniɣ kan ẓriɣ akka, neɣ, non, au contraire. Contraire, kan yella wamek ara rnuɣ pire. Ad s-nernuɣ leɛǧeb, mačči kan d ciṭuḥ-nni n ɛamayen-nni neɣ acu. Tu vois. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt tameqqrant. Ferḥeɣ aṭas, aṭas i la famille Lwennas, i la famille n warrac-a akk i d-yeffɣen. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa Iqbayliyen. Ilaq afus deg ufus, ilaq ad tbeddlem ciṭuḥ lɛeqliya-agi, tettum yemma-twen, tettum tameslayt-nwen. Bezzaf, bezzaf teknam. Teknam, teknam, teknam armi dayen. Ad ken-yehdu Rebbi, sbeddet lqedd-nwen. D Iqbayliyen i tellam. Soyez heureux. Nekk ad wen-d-iniɣ, tineslemt-agi tetbeɛem akka, nettat ad ken-yawin ar yir zzerriɛa n Waɛraben-agi. Islamisé égale arabisé, arabisé égale islamisé. Donc, si on t'arabise, tu vas devenir musulman, tu vas oublier que tu es kabyle. Si tu t'islamises en tant que kabyle, tu vas redevenir arabe. Wagi, c'est normal. Wagi, c'est une, amek ara s-nsemmi tura, c'est un théorème, ma tebɣam. Voilà, c'est une règle-nsen nutni, d ayagi xeddmen, d ayagi ttnadin, ad twalim amek i ɣran tamurt, mačči akka i tella tmurt-nneɣ taqbaylit, ay atmaten, mačči akka i sɛan, i tella lɛeqliya n warrac n zik, nneɣ, akken i nella lɛeqliya-nneɣ nekni envers nos parents, envers tameslayt, envers ifennanen, neɣ envers, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, tineggura-agi bezzaf, bezzaf, nerwi-tt akk. Moi, je reproche aussi Lewnis Ayt Mengellat, xas akken je ne suis envers, je suis envers Lewnis Ayt Mengellat, je suis un grain de sable dans l'océan. Mais ad s-iniɣ a Dda Lwennas, a Dda Lwennis, neɣ a Dda Lwennas, neɣ a Dda Ɛebdenbi, bezzaf, wwin-k ar lḥebs déjà, les Algériens wwin-k ar lḥebs. Teẓriḍ belli wwin-k ar lḥebs ɣef laǧal n taɣect, neɣ ɣef laǧal n leslaḥ, neɣ ɣef laǧal akken, nutni, kečč tenniḍ-d belli ɣef taɣect i k-wwin ar lḥebs, nutni nnan-aɣ-id belli wwin-k ar lḥebs ɣef laǧal, ufan ɣur-k leslaḥ-nni aqdim akk n zik, lgirrat-nni n zik. Nutni xedmen un coup exprès, umbeɛd twalaḍ Xerrubi, ministre de la Justice, i k-id-issufɣen di lḥebs, wagi yecfa-yas akk-nni. Donc, awal-nni d-tenniḍ belli imeḥbas-agi, tella la justice, teẓriḍ belli tella la justice, wwin-k ar lḥebs pour rien, u teqqareḍ tella la justice, nettat i yeẓran d acu xedmen warrac-agi. Yeɛni, Lewnis Ayt Mengellat, Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara ma i lqaɛa i tettɛiciḍ, neɣ deg yigenni, neɣ ur ẓriɣ ara anda tettɛiciḍ a Lewnis Ayt Mengellat. Ad k-d-iniɣ la vérité. En plus, tenniḍ-d awal diɣen takit, bon, iɛǧeb-iyi mi d-tenniḍ ɣef annect-agi ttɣenniɣ. Bon, c'est vrai, tettwaɣac-ik, tu as défendu la Kabylie, tu as défendu taqbaylit, ḥudd aḥunu fell-ak. Mais la deuxième fois mi k-id-ɛerḍen, diɣen takit, bac akken ad tesfehmeḍ belli, par exemple, le 26 novembre-agi, ad tɣenniḍ à cause n wannect-agi, à cause de la répression, à cause, bon, tḍewreḍ-tt-id ar Yidir, maɛlic, maɛlic, tenniḍ-d c'est un hommage aussi i Yidir, maɛlic, meɛna ilaq ad teẓreḍ belli 500 jeunes-agi, les jeunes-agi, wala 500 jeunes, muɣen akk, les 500 jeunes-agi, je suis sûr et certain, ttaɣen akk fell-ak, ttaɣen akk les disques-inek, neɣ les CD-inek, les 500 jeunes-agi ḥemmlen-k akk, yeɛni lḥebs yellan, yerna tu n'as jamais osé de les défendre. Keččini d azamul, keččini d itri, kečč ayen ad d-tiniḍ, ayen ad d-tiniḍ ahat ad yaweḍ ɣer Tebboune ad rren aḍar, ahat ad yaweḍ ar winat. D acu tugadeḍ tura? Kečč tugadeḍ ad k-awin ar lḥebs, amɣar am keččini. I umbeɛd ma wwin-k ar lḥebs, d acu? Ur k-ttawin ara lḥebs, annect-nni iṣurdiyen, les bâtiments xebbḍen ddin Muḥemmed, les commerces, wacu ayen ur tesɛiḍ ara, tugadeḍ ad k-awin ar lḥebs. Ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ yiwen l'appart, ad tsekreḍ yiwen l'appartement i Tebboune dagi di Fransa, ur k-ttawin ara lḥebs. Yiwen l'appartement. Ad tsekreḍ i Tebboune ccher, ad ɣ-d-régleḍ akk les problèmes imeḥbas-agi. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt i Ferḥat Mhenni, tanemmirt i Aksel Belɛebbas, tanemmirt i Zidane, tanemmirt akk i wid iqeddcen akk ɣef ccɣel-agi, tanemmirt i Ɛumer Ṭabet, tanemmirt i Ugawa, tanemmirt akk i Samyu, i Ferciḍ, tanemmirt akk i wid yettnaɣen ɣef teqbaylit. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt i yiwet teqcict akken i daɣen, takit, ttaliɣ ɣer ɣur-s, ttuɣ amek i s-qqaren akken, amek i d-merka isem-is. Tanemmirt akk, de toute façon, ugad iḥemmlen taqbaylit. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Allez, bye bye.